Kui ma väike poiss olin, siis jõulud olid maailma parim aeg. Ma olin terve suguvõsa peale ainukene laps. Ja kui kuuse all oli kuskil 30 kingitust, siis julgelt 27 olid minu omad. See oli tõesti kõva aeg. Aga siis järsku hakkas neid lapsi juurde tekkima. Ja minu kingituste saak hakkas drastiliselt langema. Ja siis ma mõtlesin küll, et jõulud nii hea aeg küll ei ole. Aga kui ma kasvasin juba natukene suuremaks poisiks, siis ma sain aru, et jõulud ei olegi ainult kingituste aeg. Jõulud on ju koos olemise aeg, et me saaks olla koos sõprade ja perega. Ja see on kõige tähtsam. Aga samas paar kingitust on alati hea saada.